الصفات والصلاة، بلادك совершение молитвы. أستقبل قبلة القوم، يا برشاي سترن قام بستويا، وكبروا تكبيرة الإحرام. قيل الله أكبر، يا برشاي سلواء الله أكبر. أضع يدي يمنى على اليسرى على الصدر. Я кладу правую руку на левую и возлагаю их на грудь. Акроу дуа аль-истифтах. Субханак Аллаху ва бихамдика, ва табарака исмука, ва тахали джаддука, ва ла иляха гайрука.